y bienvenidos a este nuevo vídeo. En él vamos a realizar una serie de ejercicios, estiramientos y automasajes que te pueden ser de utilidad, así como explicaciones a diferentes cuestiones que pueden ser de tu interés. Antes de realizarlos, sí te recomendaríamos que consultaras con tu profesional para ver si son adecuados para ti. Este vídeo te va a servir en tu rutina habitual durante un tratamiento o posterior a él. La ejecución de lo explicado no debe nunca causar dolor. Eso podría significar que no lo estamos haciendo de la forma más correcta y por tanto podríamos provocar una lesión. Hola y bienvenidos a este nuevo vídeo. Vamos a tratar sobre el bruxismo, es decir, apretar mucho la mandíbula. Seguramente muchos de vosotros ya tenéis este problema diagnosticado, aunque hay mucha gente que lo tiene y no lo sabe. Es un tratamiento que en realidad es multidisciplinar. Quiere decir que el fisio es una parte del tratamiento, el médico es otra, el psicólogo es otra y el odontólogo es otra. Entre todos los profesionales conseguiremos mejorar ese problema, que aunque no desaparece del todo, pero sí se puede solucionar muy bien. Este problema, además, está muy relacionado, puede estar detrás de muchos problemas de dolores de cabeza, cefaleas, cervicalgia, dolores de cuello. Hay una relación muy íntima y problemas de ansiedad, estrés, etcétera, suelen estar detrás del origen, quizás del origen de este problema. Dentro de la parte de fisioterapia, nosotros recomendamos una serie de ejercicios para realizarlo en casa. Son los ejercicios que te voy a mostrar en este vídeo, tanto para la musculatura de la mandíbula como para mejorar la movilidad. Espero que te gusten y vamos a mostrártelos. Antes de empezar, quiero recordarte que antes de realizar ninguno de estos ejercicios, lo consultes primero con el profesional. En principio son unos ejercicios inocuos para la mayoría de la gente, pero si tienes algún problema concreto, sería conveniente que lo consultaras antes por si alguno de ellos no es conveniente para tu caso. ¿De acuerdo? Como siempre os recordamos que un mal uso de estos ejercicios no nos podemos hacer responsables de ese mal uso. ¿De acuerdo? O sea que procurad siempre con mucha cabeza. Si tenéis dudas, consultadlo antes, podéis consultarlo a nosotros también si queréis. Y nada más, sin más preámbulo, vamos a empezar con los ejercicios. Para este primer ejercicio necesitaremos un lápiz o un bolígrafo. Muy importante que esté limpio, que solo lo uses tú, que ya sabes que estamos en tiempos de COVID y esto no se puede compartir. Bueno, bromas aparte, utilizaremos un boli, un lápiz o algo similar que podamos morder. ¿Por qué? Vamos a colocarlo en la parte posterior de nuestra dentadura. Lo apretaremos suavemente manteniendo la presión unos segundos. Lo repetiremos unas cuantas veces. Al apretar en la parte posterior conseguimos abrir y descomprimir suavemente la parte de la articulación de la mandíbula. Podemos hacerlo todos los días y con ambos lados, tanto con el derecho como con el izquierdo. Lo siguiente que te propongo es un automasaje de la musculatura de la mandíbula, sobre todo de la parte del masetero, con nuestros nudillos o con nuestros dedos si nos hacemos mucho daño, pero se puede hacer con los nudillos de forma suave. Lo aplicaremos desde el pómulo hacia abajo de forma lenta. Si tienes barba, igual te tira un poco de los pelos. Lo haremos varias pasadas de forma lenta y suave. Nos iremos también un poquito más hacia atrás, más cerca de la oreja, y bajaremos, bajaremos, bajaremos. Prácticamente hasta el mentón, como siguiendo la línea de la mandíbula. Lógicamente lo haremos tanto como con un lado como por el otro para que haya una relajación efectiva de ambos sitios.
Por cierto, yo no lo he hecho, pero si tienes un poquito de crema hidratante es mucho mejor, sin abusar, solo un poquito, lo suficiente para que ruede sin hacerte daño en la piel. ¿Qué más podemos hacer? Como ya te comenté al principio del vídeo, hay una relación muy directa entre la mandíbula y la zona cervical. Luego sería interesante que relajáramos un poco también esa zona cervical. ¿Cómo lo vamos a hacer? De varias maneras. Una manera, vamos a relajar toda esta zona lateral del cuello, el músculo ECM, y giramos un poquito el cuello y desde detrás de la oreja, un poquito, este hueso que notamos aquí, así para que se vea mejor, y tiramos en dirección hacia adelante, que esté más relajado, esté muy tenso, más relajado, más suave, hasta que llegamos a la clavícula. Bien, lo haremos varias veces, 2, 3, 4 pasadas en un lado y en otro. ¿Qué más vamos a hacer? Vamos a trabajar la musculatura posterior suboccipital. Vamos a intentar como abrir desde los huesos que tenemos aquí detrás. Vamos a intentar abrirlos, así suave, abrirlos y abrirlos. Con mucho cuidado y sin hacernos daño. Deben de molestar un poquito, pero sin dolor. Eso es muy importante. Otro ejercicio que también podemos hacer, llevamos la cabeza un poquito a extensión. Esto sí, con las yemas de los dedos. Vamos un poquito a ambos lados del mentón y tiramos hacia abajo. De forma suave y sin dolor. Si te molesta el cuello con la postura, pues no extiendas tanto, extiende menos. Y tiramos de nuevo. Te recomiendo que estos ejercicios que te acabo de explicar solo los hagas como mucho un par de veces en semana. ¿De acuerdo? Porque si abusamos podemos causar más mal del que queremos prevenir. Muy bien, pero nos estamos olvidando de un elemento muy importante, la lengua. Podemos hacer unos ejercicios con la lengua que ayudarán a relajar la musculatura interior. Son sencillos, no, sencillísimos. Tienes que sacar la lengua dentro de la boca, pero por fuera de los dientes, y hacer círculos, tanto en un sentido como en otro. Lo he hecho en un sentido y ahora en el otro. En realidad hacemos el movimiento en este sentido, despacio, y luego en el contrario. ¿De acuerdo? Repetiremos 5 o 6 veces, 5 o 6 vueltas completas, tanto de izquierda como a derecha. Y este ejercicio también puede hacerse a diario. Notarás que aunque parece un ejercicio tonto, cuando terminas de hacerlo notas cómo ha trabajado toda la musculatura y la sensación de relajación que te deja. De verdad, pruébalo. Bien, ahora te voy a enseñar unos ejercicios para mejorar la movilidad de la articulación de la mandíbula, que a veces la perdemos y eso genera muchísima tensión. Muy fácil. El primer ejercicio es un ejercicio de apertura forzada. Ojo, no fuerces que se abra la boca, simplemente abres todo lo que tú puedas de forma natural y te ayudas con los dedos para mantenerla y quizá empujarla un pelín, casi nada. Sería coger los dedos y ponerlos así, pero dentro, lo más hacia atrás que puedas. Ajá. Mantendremos abierta varios segundos y descansaremos. Podemos repetirla 3, 4, 5 veces y podemos hacerlo a diario si queremos. Otro ejercicio de movilidad sería sacar la mandíbula con la boca entreabierta,
que esté relajada, sería como sacar el mentón hacia adelante y volver, hacia adelante y volver, y luego hacia atrás y volver, hacia atrás y volver. Y otro ejercicio que podemos hacer es dejando la mandíbula floja, ayudarla con una mano, sujetamos aquí y con la otra la ayudamos a que se mueva. Suave, no un empujón, no, muy suave, simplemente un pequeño estímulo. 4 o 5 veces hacia un lado, 4 o 5 veces hacia el otro lado. Como te dije también al principio del vídeo, hay un componente psicoemocional en este problema del bruxismo. Entonces, como ejercicio final, después de haber hecho los ejercicios que hayas querido, que puedas hacer, te recomiendo que hagas una técnica de relajación. Te tumbas en una superficie cómoda, en un esterillo grueso, incluso en la cama. Colocarás a los brazos a lo largo del cuerpo, las piernas relajadas, con los ojos cerrados, y te empezarás a concentrar en tu respiración, que sea suave y tranquila, tomando y soltando el aire por la nariz. Estás así unos minutos, relajado y, si puede ser, con una música de fondo agradable. Una vez que pasan esos minutos, estamos tranquilos y relajados, empezamos a percibir el peso de nuestro cuerpo desde la cabeza hasta los pies, pasando por el tronco, los brazos, y nos concentramos en esa pesadez, a la vez que mantenemos esa respiración suave y tranquila. Tras unos 5, 10 o los que te apetezca de minutos haciendo esto, pues ya habremos terminado la rutina de ejercicios. Espero que te sean útiles. Creo que si los haces habitualmente te vas a aliviar de muchos dolores, tanto en la mandíbula, dolores de cefalea, dolores de espalda, y como ayuda al tratamiento de fisioterapia o al tratamiento multidisciplinar, creo que van a serte de una gran utilidad. Si te ha gustado, pues te animo a que lo compartas, y cualquier comentario, cualquier duda, sabes que nos tienes disponible a través de los comentarios del vídeo, redes sociales, etc. Pues nada, a cuidarse y gracias por ver el vídeo.